Bon, allez, c'est l'heure du repas du soir. Bien sûr, aussitôt que j'ai touché son Tupperware, Nala s'est réveillée. Elle a les oreilles très fines. Et comme vous voyez, elle est déjà prête. Je rajoute ses suppléments, la nourriture disposée. C'est le moment de jouer un peu au jeu de la patience. J'attends toujours qu'elle soit calme à 100%. Comme vous voyez, elle renifle, elle a faim. Nala, le calme et la patience vont être tes meilleurs amis. Allez, tu peux manger. Et après le repas, la petite routine, on va dehors pour faire ses besoins. Allez, salut tout le monde.